Wel bore da, croeso cynnes chi i'r Oedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Mae Gwydion yn arwen ni yn yr Oedfa bore yma. Ni'n dymuno bendith Duw ar y ti Gwydion wrth i ti'n arwen ni. A hefyd yno ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Cofiwch y paned ar ôl yr Oedfa ysgol Sul i'r plant ac i'r oedolion am gwarter i 12. Ac yna cwrdd-gweddi dy mawrth, cwrdd-dragedd, pan y sgwrs yn hun nia am hardi 10 bore di Mercher. A fi'n meddwl mai dim ond y clwb plant hun sydd dydd Gwener yma, felly dim clwb i'r plant iau. Cofiwch hefyd heno, am 5 bydd Emyr, os dyw Emin, yn arwen ni yn yr Oedfa. Ac yna, mae'n y ras 5 km o gwmpas yr ardal. A felly mae yna hewlydd ar gau. Dyle chi falle wedi cael e-bost yn dangos pa hewlydd sydd ar gau, ond os ydych chi'n parcio mwy tuag at ochr hyn o'r comin a draw tuag at ti Emyr, mae yna digon o hewlydd fyna i chi fedru dianc o'r Eglwys Newydd ar ddiwedd yr Oedfa. Dyw'r ras ddim tan saith ty beth, ond mae'r prif rhewl trwy'r pentre ar gau o tua 3 loch y Brynhawn, felly peidiwch gael eich car yn unrhyw le'n agos i ganol y pentre. Dyna fe, dyna'r coeddiadau. Gadewch i ni ddechrau'r Oedfa yn iawn a wnawn ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti am y cyfle sydd gyda ni nawr i ddod o'th flaen di. Ni yn dymuno, byddwn ni'n dod gyda'r agwedd cywir a byddwn ni'n ymdawelu, yn cofio pwy ni'n dod o'i flaen. Bod ni'n dod i addoli y Duw byw, y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn. Yn hefyd arglwydd, byddwn ni'n dod yn gwybod bod y Duw tragwyddol hwn hefyd yn dduw personol i ni. Yn ni'n gallu galw yn dad drosto ni. Ac felly ni'n gofyn, byddwn ti roi'r ysbryd yn ni ddod gan gofio bod gyda ni un hefyd sydd yn ein caru ni, sydd yn dymuno pethau da ein mwyn ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio wrth i ni ddod ato ti, byddwn ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio bydd gyda Gwydion wrth i fe yn harwen ni yn yr Oedfa bore yma, yn gweddio bydde dy ysbryd lan di ar waith, ynddo fe a thrwyddo fe, ac hefyd yno ni, fel bod ni'n clywed dy eiriau di, ac yn ymwybodol bod ni wedi bod bore yma ym rhesenoldeb, y Duw byw, Duw tad, Duw mab, Duw ysbryd lan. A bydde'r cyfan felly er mwyn i'w goniant di. Amen. Wel, mae Salm 103 yn cychwyn fel hyn. Fy enaid bendithia yr arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fy enaid bendithia'r arglwydd, a phaid a anghofio ei holl ddoniau, ef sy'n maddau dy holl gamweddau yn iachau dy holl afiechyd. Fi wrth y modd ar gair maddeiant. A pan ni'n ystyried sy'n bod Duw yn delio ni a fod yn fodlon maddau. Sy'n rhyfedd fod y salmydd yn dechrau fy enaid bendithia, hynny yw moli, roi'r clod i Dduw. A felly ni'n mynd i ganu 2 emyn syth ar ôl ei gilydd. Mae'r emyn gyntaf yn aralleiriad o rhan o'r salm, emyn 44 yn y llyfr ymynau. Fy enaid bendithia ar arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd, maddeuodd dy holl anwireddau i achaodd dy lesgedd i gyd. Ac yna, ar ôl ni ganu yr emyn yna, byddwn ni'n canu am gariad Duw. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Mae'n gyfle i ni foli Duw. So wnawn ni godi i ganu mawl, fy enaid bendithia yr arglwydd.
Bore da blant, hyfryd I fod yn y blaen yn rhoi yn cael sgwrs â chi bore yma. Nawr te, mae gen I ambell I sleid I ddangos I chi bore yma. A'r cyfan dwi eisiau chi wneud yw dweud wrtha I pa lun neu pa luniau chi'n gallu gweld ar y sleidiau yma, iawn? O, Marian, barod, waw. Oce, be sy ar y sleid cyntaf, iawn? Haul a sef. Ie, haul a sef, gwych. Reit, beth am hwn? Os un o'ch chi wedi gweld un o hein o'r blaen, allai bod hi'n gartre gyda chi? Ania, ti o'n top o'r bore yma, oce. Glob, ie, da iawn, gwych. Reit, dau lun o'r un peth yw hwn. Elsie? Mae'n edrych ar y cloc, yn ti'n gweld? Ti yn iawn, mae'n edrych ar y cloc. Ond felly, nid rhifau sy o amgylch, ond rhywbeth arall. Mae'n dechrau gyda'r C. Rwy'n mynd wedi gweld yr un o blaen? Gydig? Ie, dys. Cwmpawd, ie, da iawn, ie, cwmpawd. Ie, cwmpawd. Wedyn, dau lun o'r un peth eto. Un I chi roi ar y wal, a un I chi defnyddio yn y car. Dys? Ie. Map, ie. Map, ie. Map yw'r ddau beth yna. Wedyn, beth yw'r teclyn bach yma? Clyw. Chi gweld bod e mewn car, felly bod un o'r ein gyda chi yn y car. Elsie? Map y car. Ie, map y car. A ni'n galw fe'n sat nav, ie? Neu rhywbeth tebyg I hynny, ie? A'r un olaf. Beth hwnna? Ie, Jameson? Ie, Google Maps ar y ffôn. Gwych. A dyma ni'r holl luniau unwaith yn rhagor I atgoffa ni beth ni newydd weld. Nawr te. Wps, wedi gosgi hwnna, sori. Be sy'n cysylltu bob un o'r lluniau hyn? Be sy'n gyffredin rhwng bob un ohonyn nhw? Gwydion allan? Haul, ser, glob, cwmpawd, map, sat nav, Google Maps ar y ffôn. Ie, bychan. Ie, nhw gyd yn rhyw fath o maps, ie. A beth mae maps yn neud, wrth gwrs, yw, ie, dys? Gwych, ie. Mae bob un o'r hein yn ei gwahanol ffordd yn helpu ni I ffindo'n ffordd ni o'r rwle. Blynyddoedd maith yn ôl, cyn unrhyw un o'r ein I gael ei dyfeisio, wrth gwrs oedd pobl yn defnyddio'r haul a ser, yn nhw, I helpu nhw I ffeindio'u ffordd I lefydd. Wedyn, maps a cwmpawd ac erbyn heddi, y technoleg heddi'n caniatáu ni, neu pethau gwych gyda'r sat-navs yma ar Google Maps ar yn ffôns neu tabledi. O chi'n gwybod be? Mae gan bob un o'r pethau hyn broblem, mae bob un o'n nhw'n gallu pallu gweithio mewn rhyw ffordd, os chi'n meddwl amdano fe. Gall y map rwygo, ddim yn help o gwbl wedyn I ni. Gallwn ni golli'r cwmpawd, achos beth bach yw e. Gallwn ni golli signal gyda'r sat-nav, neu ddim digon o batri, neu ddim digon o charge i'r ffôn I weithio'n iawn. A wedyn, os chi eisiau ffindo'r ffordd i'r rwle a mae'n noson gymylog, fyddwn ni'n gallu gweld y ser o gwbl? Na, ar un peth wedyn, yn y nos, os ni eisiau ffindo'r ffordd i'r rwle, byddai'r haul yn gallu helpu ni? Na. Felly, cystal yw'r pethau hyn, sa'n ni'n gallu dibynnu arnyn nhw'n llwyr chwaith. Ydy chi erioed wedi bod ar goll? Dwi wedi, lot o weithiau. Mae bobl yn gwybod, sy'n lot o... Sa'n ni'n gallu ffeindio'r ffordd yn dda iawn I unman, gyda sat-nav. Ond, ie, ydy e'n deimlad neis? Na, bod ar goll? Na, di ddim yn neis o gwbl. Chi wedi colli mam a dad, falle rhyw tro. A'r cyfan ni eisiau gwneud, ydw wedi gwir, yw just fel y babi bach na fyna, just crio. Ond mae Gwydion wedi gofyn I ni edrych ar adnod benodol heddi o'r Beibl. A ni'n gwybod mae llwyth o adnodau bendigedig yn y Beibl sydd yn helpu ni ym mha bynnag sefyllfa, pa bynnag broblem sydd gyda ni yn ein bywyd ni. Nawr dyma'r adnod mae Gwydion eisiau ni edrych arno bore yma. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. A
mae'r adnod yma i gael ei gweld yn Ioan 14 a'r 6 adnod 6. Nawr geiriau yr arglwydd Iesu Grist ei hunan yw'r rhain fe sy'n dweud y geiriau hyn, a mae'n dweud nhw wrth ei ddisgyblion, ond mae hefyd yn dweud nhw wrthon ni'r bore yma yn Eglwys Efengylau Gymraeg Caerdydd. My fi, mae'n cyfeirio at ei hunan yr arglwydd Iesu, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. A dyna beth mae Iesu'n dweud yw, sy'n angen sat yn afna, map na dim byd arall, dim ond os i ni'n credu yn geiriau Iesu Grist ac ynddo fe hunan, mae fe yw'r ffordd, yr unig ffordd i ddod at ddew y tad. A felly dim ond trwy credu yn Iesu Grist gallwn ni i ddod a chael perthynas gyda Duw y Tad. A mae hwnna'n beth bendigedig o diwedd. Pan i ni falle tro nesaf nawr pan i ni'n teimlo falle'n unig, neu ar goll, falle'n llythrenol ar goll, neu ddim yn gwybod beth mae'n neud neu dweud mewn sefyllfa benodol, i ni gofio geiriau'r arglwydd Iesu Grist, i fod e'n gallu'n helpu ni i ffeindio'n ffordd ni at Dduw, a bydd Duw yn gallu'n helpu ni mewn pa bynnag sefyllfa neu broblem sydd gyda ni. Na, yn fy marn ni, y ffordd gorau i gofio unrhyw beth yw i ddysgu rhywbeth ar ein cof. A felly, ni'n mynd i trial gwneud na heddi, a gewn ni falle help yr oedolion hefyd, iawn. Felly, beth ydym ni nawr i ddarllen yr adnod gyda'n gilydd? Okay? My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. Na chi'n gwybod beth sy'n ei ddod nesaf? Bob sleid mae yna rhyw air neu eiriau yn ei gael ei tynnu o'na. A blant, ar ddiwedd yr oedfa, os chi'n teimlo bod chi'n gallu dweud yr adnod wrthai, heb unrhyw help, mae yna lollipops yn y bag. Iawn? Reit. Ac oedolion heb dros eisiau. Y doi fag dy fi. Reit, beth ym ni trial nawr heb y gair yna? My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. Reit, bod ni'n mynd. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. O, na, sorry, nôl i. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. Wff, rhaid, dyma ni fynd. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. Rhaid, sim llawer ar ôl nawr. Felly, ewn ni amdani, ie? Ewn ni amdani. Oce, barod? My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ioan 14, adnod 6. A dyna ni. Ond i ni gofio, peidiwch a jyst cofio hwn nawr yn eich pen, cofiwch a chredwch y geiriau yma yn eich calon. A byddwch chi'n gwybod tro nesaf fel o'n i'n gweud, pan i chi'r goll neu ddim yn siŵr neu'n ansicr o beth mae gwneud, i chi gofio geiriau'r arglwydd Iesu Grist. Bydd yn dod â chi at Dduw. Mae fe yw'r unig ffordd i ni allu cael perthynas gyda Duw, a wneud helpu chi mewn unrhyw sefyllfa. Diolch yn fawr, a welach chi'r diwedd i gael lollipop. Diolch yn fawr, Amanda. Gyda chi weddi. O Dduw ein tad, helpa ni nawr, fel oedd Amanda dweud, i nid jyst cofio'r adnod, bydde hynny'n dda yn ddo fe hun. Ond o Dduw ar ni rili meddwl beth yw ystyr yr adnod, ac ar ni o Dduw ddod i gredu yno ti,
trwy yr unig ffordd, sef Iesu Grist. Amen. Nawr, ni'n mynd i ddarllen, a blant, byddwch chi'n clywed yr adnod chi newydd ddysgu yn y darlleniad. Pan chi'n clywed rhowch nudge i dad y mam. O, dyna fe'r adnod. Felly gwrandewch ar y darlleniad. Ioan 14, a ni'n dechrau yn yr adnod gyntaf. Ioan, pennod 14, a byddwn ni'n darllen hyd at adnod 17. Wel, gadewch ni wrando ar air Duw. Peidiwch ag adael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn Nuw, a chredwch yn ofinnau. Yn hif yn had, mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi? Ac os a fa pharatoi lle i chwi, fe ddo fy nôl, a'ch cymryd chwi ata fy hun, mwyn I chwythau fod lle rwy fi. Fe wyddwch y ffordd i'r lle rwy fi'n mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd, ni wyddom ble rwy ti'n mynd, sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Os ydych wedi fy adnabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef, ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho arglwydd, dangos I ni y tad, a bydd hynny ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd heb I ti fy adnabod, Philip? Y mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud dangos I ni y tad? Ond nid wyt yn credu fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi. Y geiriau rwy fi yn ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llyfaru. Y tad sy'n aros yno fi sy'n gwneud I weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddywedaf fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi. Neu, ynteu, credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir rwy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd rwy fi yn ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na rheini, oherwydd fy mod I'n mynd at y tad. Beth bynnag a ofynnwch yn fy enw I, fe'i gwnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gyfynnwch unrhyw beth I mi yn fy enw I, fe'i gwnaf. Os ydych yn fy ngharu I, fe gadwch fy ngwarchbynion I, ac fe ofynna finnau i'm tad, ac fe rydd ef I chwi ei reolwr arall I fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Wel, bod I ddiw fendithio y rhan yna o iair ei ni. Nw'n ni godi eto a chanu mawl yn sôn am Iesu Grist, yr enw. Mae rhai pobl yn hoffi gweiddi enw. Mae cefnogwyr pêl-droed wrth I bodd yn galw y tîm pêl-droed. Os ewch chi lawr I Gaerdydd, chi'n clywed weithiau, pobl yn gweiddi, City. Neu, wel, dyw dinas yn gweud yn swnio'r un peth nag yw. Dinas. Neu United. Wel, mae Cristion wrth I fodd gyda'r enw Iesu Grist, achos mae'n golygu gymaint. A dyna beth mae'r gan nesaf nawr yn cyfeirio ato. Mor hyfryd yw enw yr arglwydd Iesu Grist. Felly fe godwn ni I ganu Grymaw 2, 1, 2, 8. 1, 2, 8. Oh,
tad, ni'n diolch i ti nawr bod ni'n cael troi ato ti, a dod gyda mawl a diolch. Diolch am gyfle i ganu mawl i ti. Gwrth i ni ystyried yr hyn wyt ti, a'r hyn i ti wedi wneud drosto ni. I ni yn teimlo arglwydd pa dafod ac fod yn dawel am hyn. Arglwydd ni'n diolch i ti, dy fod ti yn dduw bore yma fel ag erioed. Dy fod ti ddim yn newid o gwbl, dy fod ti yr un bob amser. Dy fod ti yr un mor gadarn, yr un mor wir, yr un mor nerthol, yr un mor araf i ddangos dicter, ac yn yr un mor llawn gras. Arglwydd i ni'n dy addoli di, ac i ni yn dy garu di o ddiw. I ni diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Go arglwydd, ni'n diolch wrth ni feddwl beth wnaeth e drosto ni, ei mor ostyngedig, yn anghofio ei safle ei hun yn y nef, yn cael ei foli ac yn dod i'r ddeiar, mae'n gwybod beth oedd ei flaen e, oherwydd ei gariad e, ata ti, a'i gariad ato ni. O arglwydd, diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ni'n gofyn bore yma, y byddi di, os gweli di fod yn dda, yn dangos i ni fwy a mwy o fawredd Iesu Grist. Y byddi di o ddiw yn enyn yno ni rhyw gariad newydd tuag ata ti a tuag ato fe. Ac o ddiw, llwn ni ddim wneud hynny trwy nerth yn hunain. Ni'n gofyn felly am yr ysbryd glân, am ddiw yr ysbryd glân i ddod nawr i siarad â ni ac i ymwneud â ni o'r plentyn iengaf i'r person hynaf yma. Arglwydd, ni'n gofyn i ti ymwneud â ni os gweli di fod yn dda, fel y byddi di yn cael y clod, fel y bydd Crist yn cael ei ddyrchafu, fel mae e yn ei heiddi. I ni arglwydd yn cofio am frodyr a chwiorydd yn ei bore yma sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd. Falle bod yna rai yma yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, ac o ddiw, ni'n gweddio bore yma y byddi di'n siarad am. Y byddi di yn rhoi dy gysur a dy dangnefedd di iddyn nhw os gweli di fod yn dda. Ni'n cofio am frodyr a chwiorydd ni ar hyd y lled y byd sy'n cael ei camdrin heddi. Ni'n clywed am Gristnogion yn cael ei lladd, Gristnogion yn cael ei bwrw i garchar, Gristnogion yn cael bobl yn ymosod arnyn nhw. Arglwydd, ni'n cyflwyno am frodyr yn chwiorydd i ti, fod ni heb gwrdd â nhw. Ni'n gweddio bydden nhw bore yma yn ymwybodol o dy nerth, yn ymwybodol o ryw dangnefedd, yn ymwybodol hyd yn oed o dy gariad di a chariad tuag at i gylynion hyd yn oed yn y sefyllfa erchyll maen nhw'n gwynebu. O ddiw ein tad, ni'n gweddio hefyd am Gymru, gofyn ar ei ti drigarhau wrth ein gwlad ni. I ni'n gofyn o ddiw, y byddi di hyd yn oed heddiw yn dod â llawer i gredu yno ti. Defnyddio ni fel unigolion, defnyddio ni fel eglwys i gyrraedd allan ac i sôn am yr efengil, sôn am y newyddion da i eraill. O arglwydd, ni'n gweddio hyn fel y bydd denw di yn cael ei ddyrchafu. Diolch arglwydd am yr efengil. Diolch am y fath obaith yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o ddiw, ni'n gweddio bydd mwy a mwy o bobl yn dod i wybod eu hangen i sylweddoli bod nhw ar goll ac er nhw droi at Iesu Grist, y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. O arglwydd, trigarha wrthon ni, ni'n gofyn. Bydd gyda ni nawr felly gweddill yr oedfa. Ni am i ti gael y lle rwy ti yn ei heiddi. Ni am i Grist gael ei ddyrchafu. Felly, o arglwydd, dere yn rhymus, ei ogoniant ef. Ac ni'n gweddio cyfan yn ei enw hyfryd e. Amen. Pan o'n i yn mynd am dro gyda'r plant, pan oedd y plant yn fach, o'n i weithiau mynd lan mynydd, a weithiau ni'n mynd ar llwybr peryglus. A beth mae dad yn neud pan o'n i'n mynd ar llwybr peryglus efo plant bach? Ni'n gweud wrthyn nhw, reit, mae fan hyn yn beryglus, dal yn dyn. Ond pwy sy'n dal yn dyn? Efo y cryfder yw y plentyn yn dal yn llaw dad? Wel, sy'n lot o cryfder yn y plentyn bach. Mae'r cryfder yn dad neu mam yn dal llaw y plentyn achos mae'r dad yn caru y plentyn.
a dyw e ddim eisiau fe gweld yn cwmpo neu'n disgyn. A dyna beth sydd gyda ni'n yr emyn nesaf. Falle bod e ddim yn gyfarwydd â phawb, ond mae'n emyn werth ei chanu. Pan fydd ffydd yn drygwdd ffoi, arglwydd dal fi'n dyn. Pan fod temptiwr bron am troi, arglwydd dal fi'n dyn. Gwan yw yng ngafael i yn dy law, ar fy nhaith drwy'r byd, ofnau lawer i mi ddaw. Arglwydd, dal fi'n dyn. A mae'r gytgan Duw am dalia yn dyn. Nid yn hyder ni, nid yn o fi yn dal yn o fe, ond yn hyder ni yn o fe yn dal yn o ni. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd. falle rhai bobl ifanc, mae taflenni i chi, mae cwestiynau yn y taflen, ydych chi ateb rhai ohonyn nhw, ateb nhw gyd, a hefyd i'r rhai iau falle, mae'r adnod, mae fi o'r ffordd y gwirionedd ar bywyd, yn y cefn, ydych chi liwio hwnna wedi'n rhoi ar y ffridge gatre pan byddwch chi'n mynd adre a dysgu mynd drosto fe yn ystod yr wythnos. Wel, ni'n troi at Ioan 14 a edrych yn benodol ar yr adnodau cyntaf. A mae gen i 3 pwynt, cynnwrf, credu a cartref. I ddechrau cynnwrf.
I ni'n dod i hanes fan hyn, ym mhenod 14, Ioan 14, a mae yna gynnwrf. Mae'n gyfnod lle mae yna stres, gallech chi ddweud. Ofne, sefyllfa anodd. Nawr, fi am trio creu darlun o'r sefyllfa i chi. Sut oedd hi ar yr amser yma, fan hyn? Wel, o safbwynt y disgyblion, mae'r disgyblion wedi cael y fraint o fod gyda Iesu Grist am 3 blynedd. Maen nhw wedi gweld ei gariadau, ei alliau, ei amyneddau, a maen nhw wedi dod i garu. Hwn yw y Meseia, hwn yw'r un sydd wedi dod i achub Israel, achub y bobl. O nawr, maen nhw'n ymwybodol, mae yna rhywbeth mawr ar ddigwydd. Maen nhw'n ymwybodol, mae yna rhywbeth tyngedfennol ar fi'n digwydd. Mae'r wythnos diwetha wedi bod yn wythnos rhyfedd, pethau rhyfedd wedi digwydd. Mae Crist wedi dweud wrthyn nhw, dim am y tro cyntaf, ond gyda rhyw arddeliad mawr tro hyn, rydewch, mae bobl yn mynd i fynalu, maen nhw'n mynd i chwipio fi, a maen nhw'n mynd i groesoelio fi. Meddyliwch sydd oedd y disgyblion yn teimlo. Ti sydd wedi dod i'n achub ni. A ti'n dweud nawr bod bobl yn mynd i ddal ti a dy ladd di. Be sy'n digwydd? Maen nhw'n mynd tuag at Jerusalem. A maen nhw'n stopio yn Bethania. A maen nhw'n mynd mewn i di ffrindiau fyna. A mae Mair fyna. Mae'n gweld Iesu Grist. Bydde hi wedi bod wrth i bod yn canu. O, mor hoff yw enw Iesu Grist. Achos mae'n gweld Iesu Grist a mae'n tywallt perfume, enaint, dros Iesu Grist. Enaint drud. Ges faint bydde'r enaint yna, perfume yna wedi costio heddiw. Tua 30,000 o bunnoedd. A mae hi'n tywallt dros Iesu Grist achos mae'n caru y person yma. A mae'r disgyblion bach yn, pam ti'n, mae'n wastraff. A mae Iesu Grist yn gweud, gadewch i fod. Mae wedi wneud hyn i baratoi ar gyfer fy nghraddedigaeth. Craddedigaeth? Mae'n fe, Iesu Grist eto'n sôn amdano fe marw. Be sy'n digwydd? Maen nhw'n mynd i Jerusalem, a maen nhw'n gwybod fyna wrthwynebiad Iesu Grist. A maen nhw'n mynd ac yn nes i Jerusalem ac wedyn maen nhw'n gweld tyrfa pobl yn rhedeg atyn nhw ac yn gweiddi. A chi'n meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd nawr? Ond nhw ddim yn gweiddi yn gas. Maen nhw'n gweiddi, Hosanna i Iesu Grist. Maen nhw'n gweiddi, Hosanna i fab Dafydd. Maen nhw'n cefnogi Iesu Grist. Bendigedig fyddor hwn sydd yn dod yn enw yr arglwydd. A chi'n dychmygu disgyblion yn meddwl, wel, falle fy nhw wedi dod i sylweddoli nawr. Mae'r bobl Israel wedi dod i weld, mae fe yw y Meseia. Ond y fian wedyn, mae Iesu Grist yn gweud wrth y disgyblion, gwrandewch, fi'n mynd i adael chi. A fi'n mynd i'r ole lle allwch chi ddod. Wel, meddyliwch sydd oedd y disgyblion yn teimlo nawr. Bod Crist yn dweud bod yn mynd i'w gadael nhw, yr arweinydd. A mae'n siŵr bod y disgyblion hefyd yn ymwybodol bod Iesu Grist ar hyn o bryd yn mynd trwy gyfnod anodd. Bod ei hunan yn teimlo gwasgedd. Mae'n dweud ei hun, Iesu Grist yn gweud, mae fy enaid mewn cynnwrf. Maen nhw'n mynd a maen nhw'n dathlu y Pasg gyda'i gilydd. Maen nhw'n cael swper gyda'i gilydd a mae Iesu Grist yn mynd ar ei bengliniau, mae'n golchi trad disgyblion. Nhw ddyle wedi golchi trad mae e'n mynd. Mae'n dangos ei gariad atyn nhw. Ei ostyngeidrwydd bod wedi dod nid i gael ei wasanaethu ond i wasanaethu. Gyna maen nhw'n cael y swper. Ond mae Iesu Grist yn newid y traddodiad. Mae Iesu Grist yn cymryd bara a mae'n dweud, hwn yw corff fi.
A fi'n mynd i dorri yng nghorff i er eich mwyn chi. Mae'n sôn eto amdano fe, corff yn torri. A wedyn mae'n cymryd gwyn, hwn yw fy ngwaed. A byddai'n tywallt y gwaed, fe dywelltir e drosto chi. Fi'n mynd i farw ar eich mwyn chi. Hwn yw fy ngwaed, y cyfamod newydd. A chi'n gallu dychmygu y disgyblion, ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd. Ac yna mae Crist yn dweud wrth y 12 yma. Mae un ohonoch chi yn mynd i bradychu. A mae'n dweud i un o'i ffrindiau agosaf, Pedr, o fewn ychydig oriau bydde di yn fy ngwadu tair gwaith. Meddyliwch y siom oedd hwnna i'r disgyblion. Y pembleth, y gofid, beth oedd yn mynd trwy meddyliau nhw. Ac i ni'n gwybod oedd yna wath i ddod. Fewn chydig oriau nhw'n mynd i weld Iesu Grist yn cael ei ddal, yn cael ei gamdrin ac yn cael ei groesoelio. Mi fydde eneidiau y disgyblion wedi bod mewn cyflwr o gynnwrf. Ond meddyliwch am yr arglwydd Iesu Grist. Meddyliwch amdano fe, oedd e'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. Mae fy awr i wedi dod i'r pwrpas yma fi wedi dod yn benodol. A mae e'n gwybod mae'r Israeliaid, Jerusalem yn llawn ar y pryd. A mae'n gwybod fod y bobl yma, ei bobl ei hun yn ei wrthod e. Ni ddim eisiau ti. Mae'n gwybod hefyd bod un o'i ddisgyblion ei hun yn mynd i fradychu. A fod Pedr yn mynd i wadu e. A fod y disgyblion eraill i gyd mewn chydig mynd i redeg i ffwrdd a'i adael e ar ei ben ei hun. Mi oedd Iesu Grist yn gwybod fod e'n mynd i gael ei gamdrin. Oedd e'n gwybod fod dynion yn mynd i ddod a mynd i guro fe. Oedd e'n gwybod fod y dynion yn mynd i chwerthin arno fe. Oedd e'n gwybod fod y dynion yn pwyri arno fe ac yn ei ddyrnu e. Yn gwybod bydde fe'n cael hoelion yn ei freichiau, yn ei ddwylo. Ond yn waeth na hynny, oedd e'n gwybod bydde Iesu Grist ei hun, bydde fe'n profi hagrwch pechod. Oedd e'n gwybod bydde fe'n teimlo am y tro cyntaf erioed beth yw pechod a beth yw teimlo euogrwydd pechod. A teimlo, nid just pechod fi, ond pechodau yr holl fyd. Llwn ni ddim sylweddoli, llwn ni ddim deall gymaint y straen a'r baich bydde hynny. Ond hyd yn oed yn fwy na hynny. Oedd e'n gwybod byddai dad e. Y tad oedd wedi bod mewn perthynas perffaith ei gilydd o dragwyddoldeb, oedd e'n gwybod byddai dad ei hun yn ei gosbi fe, yn ei farnu fe, yn troi ffwrdd oddi wrtho fe, oherwydd fod wedi cymryd yn pechod ni, a bod Duw ei hun yn gweud, llai ddim edrych. A Crist yn ymwybodol oedd hyn o'i flaen. I ni ddim yn gallu dirnad gymaint dioddefaint Iesu Grist. A Iesu Grist fan hyn yn gwybod beth oedd o'i flaen. Dyma'r sefyllfa sydd gyda ni yn Ioan 14. Y disgyblion mewn cynnwrf, Iesu Grist ei hun o dan y fath straen. A be mae Iesu Grist yn dweud yn y sefyllfa yna? Wel, edrychwch yn yr adnod gyntaf. Disgyblion,
Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu eich calon. Credwch yn yw, a chredwch yn o finnau. Dyma chi ofal. Dyma chi gariad. Dyma chi gonsern. Dyma I chi waredwr. Dyma Duw. Dyma Iesu Grist. Mae'n gwynebu oriau mwyaf anodd gallwn ni ddychmygu, na allwn ni ddychmygu. Mae'n gwynebu oriau mwyaf arwydd o cawl y byd, hanes byd. Mae'n gwynebu yr oriau na allwn ni ddirnad beth oedd o'i flanau, a mae'n troi at ei ddisgyblion gwan, anghennus, digon anheilwng, a mae'n dweud wrthyn nhw, peidiwch â phoeni. Credwch yno fi, trystiwch fi. Dyma chi waredwr. Dyma chi Iesu Grist. Falle bod yna rhywun yma bore yma. A ma'ch bywyd chi ar hyn o bryd, neu ma'ch enaid chi, a chi mewn cyflwr o gythrwbl. Chi ddim yn gwybod lle I droi, chi o dan wasgedd. Gwrandewch, os I chi bore yma yn blentyn I Dduw, yn Gristion, mae Crist yn dweud wrthoch chi bore yma trwy air, peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu eich calon. Trystiwch fi. Os daw cyfnodau, neu pam ddaw cyfnodau anodd, diflas, a ni ddim yn deall pam bod hyn yn digwydd, a ni llawn ofnau. Atgoffwch eich hunan yn y cyfnod yna, mae Crist yn dweud wrthoch chi, blentyn, brawd, chwaer, peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu eich calon. Trystiwch fi. Dyma chi fraint sydd gyda ni. Dyma chi ryddhad. Dyma chi gariad. Dyma chi waredwr. Dyma pam yn ni'n mwynhau canu. Y fath enw. Yr arglwydd Iesu Grist. Bore yma, os ych chi ddim yn blentyn I Dduw, os chi ddim yn Gristion, be mae Iesu Grist yn gweud wrthoch chi? Wel, dyw e ddim yn dweud, peidiwch a gadael ddim cynhyrfu eich calon, achos ych chi ddim mewn perthynas â Duw. Mae Iesu Grist yn dweud wrthoch chi, deiwch ata fi. Mae Iesu Grist yn gweud, mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Chi, falle bod rhywun sydd yma'n hŷn, a chi'n gwybod chi ddim yn Gristion. Chi blant, chi bobl ifanc, falle bod chi'n gwybod bod chi ddim yn Gristion. Mae Iesu Grist yn dweud wrthoch chi bore yma, dewch. Dyma'r ffordd, fi yw'r gwirionedd, fi yw'r bywyd. Fi di wneud popeth I chi gael perthynas â Duw. Credwch yno fi. Trystiwch fi. Os yna rhywun bore yma yn teimlo bod Iesu Grist yn galw arnyn nhw, dere, dewch. Yn ail, credu Crist. Falle bod yna elfen o ailadrodd yn hyn, ond mae Crist yn ailadrodd ei hun. Felly fi'n teimlo'n hyderus bod yn iawn wneud. Mae Crist yn cyfarch Cristnogion fan hyn, mae'n cyfarch disgyblion, rhai sydd mewn perthynas â fe. Ond mae'n dweud, credwch yno fi. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi cael pobl yn dweud wrthon ni ar y degau, hei, paid â poeni. Fi'n cofio dod mas o arholiad, bobl ifanc, sydd yn gwynebu arholiadau. Fi'n cofio dod mas o arholiad a rhywun yn dweud wrtho fi, paid â poeni. A fi'n meddwl, sut mae'n gallu gweud paid â poeni? Sym syniad â fe beth I fi wedi ysgrifennu. Does dim syniad â fe pa fath o atebion fi wedi wneud. A mae'n gweud wrtho fi, paid â poeni.
Yn yw fod yr geiriau yn ddidwyll, oedd y geiriau yn anwan. Ond Crist sy'n dweud fydd hyn. Peidiwch a gadael i ddim cynhyrfu'ch calon. Be mae'n dweud? Peidiwch a gadael i ddim cynhyrfu'ch calon, credwch yn yw, a chredwch yno finnau. Mae'n rhoi ei hun fel Duw. Mae Duw, y tad, a finnau Duw y mab yn un. Ac felly mae Crist yn dweud hyn, a mae e'n dduw ac yn ddyn, ond mae ganddo fe bob awdurdod i ddweud hyn. Ar y degau, byddwn ni fel y disgyblion mewn pemleth. Fi'n trio peidio dweud hyn yn ysgafn. Mae yna gyfnodau dod yn ein bywydau ni, a ni just ddim yn deall, a dyw e ddim yn hawdd. A ni mewn cyflwr o gynnwrf. Ond mae Crist yn dweud, trystiwch fi. Credwch yno fi. Credwch yn yr hyn fi wedi ei wneud, a credwch yn yr hyn i fi yn ei ddweud. A mae geiriau Iesu Grist, geiriau Duw, does dim twyll. Maen nhw'n ie ac yn amen. Maen nhw'n gadarn i ni allu trystio ei eiriau fe. A be mae Iesu Grist yn dweud? Wel, darllenwch y Beibl. Mae e'n dweud, peidiwch a poeni am y bwyd a'r dillad chi'n gwisgo. Chi wedi gwneud yn ddiweddar, bregaeth ar y mynydd. Peidiwch poeni ar hyn chi'n bwyta ac yn dillad, mi fyddai'n gofalu ar eich ôl chi. Peidiwch a poeni am y fori. Peidiwch poeni am amgylchiadau. Fi gyda chi. Trystiwch fi. Credwch yno fi. Pan bydd y diafol yn dod a'i demtasiynau, a'i gyhyddiadau fe. Mae Iesu Grist yn gweud, trystiwch fi, does dim awdurdod gyda fe arnoch chi. Fi wedi concro y diafol. Trystiwch fi, credwch yn yr hyn fi wedi wneud ac yn ei ddweud. Pan ni'n cwmpo i bechod, mae Crist yn dweud, cyffeswch, edif ar hewch, a fi'n addo maddau i chi. Pan ni'n teimlo yn anheilwng, fi ddim yn heiddi dim. Fi'n wael. Mae Crist yn dweud, trwy ras i chi wedi cael eich achub, trwy ffydd, nid ohonoch chi, peidiwch pwyso arnoch chi, fi wedi wneud y cyfan. Trystiwch fi, byddai ddim yn eich gadael chi, fi'n mynd i'ch dal chi'n dyn. Fi'n wan. Ydyn? Ond mae rhywun arall gyda ni. Nes ymlaen adnod 16, mae Iesu Grist yn gweud byddai'n anfon, ac mae wedi anfon yr ysbryd glân. Ni ddim ar ein penyn hun. Mae yr ysbryd glân yna i'n cynorthwyo ni'n diddanu ni, i'n nerthu ni. Felly, trystiwch yn ei weithredoedd ac yn ei eiriau fe. Ac yna yn ola, cartref. Mae Crist yn ymwybodol o gyflwr y disgyblion. Mae'n ymwybodol bod nhw mewn ofn. Mae'n dweud, peidiwch poeni, trystiwch fi. Ond nawr, mae'n rhoi cysur pellach iddyn nhw. Mae'n rhoi gwirionedd iddyn nhw sydd mynd i fod yn gysur mewn sefyllfaoedd anodd. Gwirionedd sydd yn neud iddyn nhw i edrych ar rhywbeth sydd o'i blaen nhw. I godi y golwg i'r hyn sydd o'i blaen. Edrychwch ar adnod 2. Yn hif yn had, mae llawer o drigfannau, llawer o ystafelloedd. Rwy'n mynd i baratoi lle i chwi. Ac os fa pharatoi lle i chwi, fe ddo fy nôl, a'ch cymryd chwi ataf fy hun, mwyn i chwythau fod lle rwy fi. Ydw, fi'n mynd i'ch gadael chi, ond fi'n gadael eich mwyn chi. A mi fyddai'n dod nôl a'ch cymryd chi ato fi fy hun, fe bo chi lle y rwy fi, am byth. Dychmygwch
teulu yn byw yn yr anialwch. A maen nhw'n byw yn hollol hunan gynhaliol. Neb yn agos iddyn nhw. A maen nhw'n byw o'r tir, byw ar llysiau a hela, a dyma nant fach yn dod y dŵr iddyn nhw. Ond maen nhw'n cael cyfnod o hael tambaid, a mae'r nant yn sychu. A maen nhw'n sylweddoli, ni'n mynd i farw, heb ddŵr. A mae'r tad yn dweud, fi'n gadael chi. Meddyliwch sydd byddai'r teulu yn teimlo os bydde fe, y tad yn gweud fi'n gadael chi. Ond os yw'r tad yn dweud yn y sefyllfa yna, gwrandewch, fi'n mynd i adael chi achos mae angen dŵr. Fi'n mynd i chwilio am ddŵr a byddai'n dod â dŵr a dod â fe nôl mwyn eich achub chi. Fi'n eich caru chi. Wel, byddai'r gwahanu nawr yn hollol wahanol. Maen nhw'n sylweddoli, nid gadael achos oedd e'n desbryd, ond gadael oherwydd ei gariad a gadael mwyn ei hachub nhw. A dyma beth sydd gyda ni fan hyn. Mae Crist yn dweud, fi'n mynd i baratoi, fi'n gadael chi mwyn paratoi ffordd i'ch achub chi. Fi'n mynd i'r groes. Mi fyddai'n marw. Mi fyddai'n atgyfodi. Mi fyddai'n esgyn. A byddai'n dod nôl. Achos fi'n eich caru chi. A fi eisiau chi fod lle yr wyf fi. Roedd Crist yn paratoi ffordd ac yn mynd i'n cymryd ei bobl gatre. Nawr, i ni'n dathlu dyfodiad cyntaf Iesu Grist amser Nadolig. Fe eisiau chi ddychmygu, mae'r wal yna fan hyn, hwn fan hyn, yn cynrychioli dyfodiad cyntaf Iesu Grist. Mae'r wal ochr yma yn cynrychioli Iesu Grist yn dod nôl. Ail ddyfodiad Iesu Grist. Dyfodiad cyntaf Iesu Grist. Iesu Grist yn dod nôl i ni rhwng y ddwy wal. Dyma lle i ni ar hyn o bryd. A mae y gair yn disgrifio'r cyfnod rhwng ei ddyfodiad cyntaf a ddyfodiad fel y dyddiau diwethaf. A dyna lle i ni nawr. Ni yn y dyddiau diwethaf. Pryd mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl? Ni ddim yn gwybod, does neb yn gwybod. Ond mae'n mynd i ddod nôl. Dych chi'n sylweddoli hynny? Mae Iesu Grist mynd i ddod nôl rhywbryd. A pan ddaw e nôl, nid fel baban bach, ond fel brenin a fydd pawb yn ei weld e. Mae Ioan nes ymlaen yn y llyfr datguddiad yn dweud, wele, mae'n dyfod gyda'r cymylau a bydd pob llygad yn ei weld, a rhai ei trywanodd. A bydd holl lwythau'r ddaear yn galaru o'i blegyd. Mae'n mynd i fod yn ddwrnod rhyfeddol. Mae'n mynd i fod yn ddwrnod i llawer ofnadwy. Mae'n dod nôl i farnu ac i gasglu. Beth yw'r cysur fan hyn i ni? Wel, os ych chi'n eistedd yma bore yma, a trwy ras i chi'n Gristion, mi fyddwch chi'n clywed Iesu Grist yn dweud wrthoch chi, dewch. Dewch chwi sydd dan fendydd fy nhad, i etifeddu y deyrnas a baratoed i chwi. Lle na fydd dim pechod, dim gofidiau, dim cynnwrf, dim poen, dim marwolaeth. Mae gair yn disgrifio fe fel gorffwysfa dragwyddo. Byddwn ni'n cael cyrff newydd, glân, dim diffygion o gwbl. Dim pechod yno ni, dim tensiwn. A mae hynny gyd yn wir. Ond chi'n gwybod adeg hynny, un o'r pethau mwyaf am y lle yw byddwn ni gyda Duw. Byddwn ni'n rhodio mewn perthynas gyda Duw. Byddwn ni mewn perthynas i Iesu Grist mewn ffordd na allwn ni ddeall ar hyn o bryd.
byddwn ni wrth ein bodd. Maen nhw'n dweud yn nhw yn y Gymraeg, does unman debyg i gartref. Fi'n mwynhau weithiau mynd i aros gyda ffrindiau. Fi'n mwynhau weithiau mynd i hotel gymaint o ser as i'n bosibl. Ond pan i ni yn y sefyllfaoedd yna, fi byth yn hollol wedi ymlacio. Ond pan fi gytre, pan i chi adre, chi'n hollol relaxed. Chi'n fodlon gwisgo slippers byddwch chi ddim eisiau i neb arall i gweld. Chi'n hollol gartrefol. Wel, mae'r Beibl yn disgrifio nef y ddeiar newydd fel dinas wych. Neu fel Jerusalem. Ond fan hyn, mae Crist yn cyfeirio ato fel gytre. Yn hi fy nhad, ti fy nhad. A chi'n gwybod, mae yna lawer o stafelloedd yna. A mae yna le penodol i chi. A pan fyddwch chi'n cyrraedd y nef, byddwch chi ddim yn teimlo, hwn bach yn awkward. Byddwch chi'n hollol gartrefol. Mae Ioan yn datguddiad yn dweud, dere Iesu Grist. Be mae Iesu Grist yn dweud? Wel, mae'n dweud, yn wir, rwy yn dod yn fian. Ac i ni'n dweud, tyred arglwydd Iesu. Dere. Nawr, yng ngoleuni yr holl freintiau yma sydd gyda ni fel Cristnogion, be ddylen hymateb ni fod? Wel, dyle fod na ddiolch. Dyle fod na foli. Dyle fod na ryw ddarostwm. Ond hefyd, mi ddyle, fi eisiau dweud hyn wrth eraill. Mae yna bobl sydd ddim yn credu. Mae yna bobl sydd ddim ar breintiau yma. Felly fel unigolion, fel eglwys, mae angen i ni ddweud wrth eraill. Os ych chi'n Gristnogion, bobl ifanc yn yr ysgolion, gweddiwch am gyfle wythnos yma i ddweud wrth eraill, wrth eich ffrindiau. Ni sy'n hyn, gweddiwch am gyfle i ddweud wrth bobl wythnos yma. I wahodd nhw i glyw yr efengil, i sôn am Iesu Grist, i sôn am y gobaith sydd gyda ni. A falle bod rhywun bore yma, a dyna beth sydd eisiau chi glywed. Crist yn dweud, mae fi yw'r ffordd, a'r gwir, a'r bywyd. Dewch. Rwy'n gadewch ni ganu i orffen. Emyn gyfarwydd iawn. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am y newyddion da, am yr efengil. Halleluia. Amen. Pan o'n i mewn carchar, fe nes di ddod. Ac yna'n ola, aid. Fi eisiau'r efengil mae fynd ar led. A dyna'n braint ni i gyhoeddi i wahodd eraill i'r efengil.
gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ddeisyfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni, iddo ef y bor gogoniad yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen.